Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke sahabat, sekarang ini saya akan tutorial cara mengganti mesin PT aktif yang terbakar. Oke, saya udah ganti, udah siapkan penggantinya sama dengan ini SX 200 Coloran Bell. Ini SX 200 Coloran Bell. Oke, ini input apinya positif, negatif, ini ground. Oke, kita pasang positif, ini negatifnya. Ini kabel groundnya. Kabel input dari regulator, ini input dari tone control, masanya.
yang L nya ya. Lalu kita pasang kabel output dari mesin untuk speaker. Ini masa ya. Untuk sebelah kiri L. Yang ini untuk L nya. Pak sahabat, oke sahabat, ini kabel input dari tone control ya. Ini input dari telepon ke supply. Ini di sini saya tambah elko 2 lagi supaya tendangan bassnya lebih kuat. Ini kabelnya input api masuknya, ini output untuk speaker.
sahabat. Kita tes. Ini input, saya pakai DVD ya. Terus pakai yang sebelahnya untuk kabel seperti ini ya. Oke, kita tes.